Sasalo Mohanpur subdivision bai khopjak Lefunga RD block amchaio tongma Krishna kamini Johorlal Debbarma tai Nomita Debbarmani tal sinini bwsa kwchwi kwkha khe achaimani, abono treatment khainani bagwi haikheba operation khainani bagwi nukhung chukjayani bai phano operation rok khlainai treatment rok khai maya kho. O koktwmano khnaui thangwi sogwi kha Wakhinagar Bujanagar amchaini EM Runel Debbarma. Bo aro thangwi nukhung Johorlal tei Nomita Debbarmani o tal sinini bwsano sak hamya nairwna bagwi rang puisa bo haino chubachu khaikha. Aboni logi logi o kwchwi kwkhakno thepanani bagwi bo haino treatment ni bagwi chubachu khainai obotwi haino kokbo bwkha. Obotwi khe EM Runel Debbarmano samo manwi belai kheno kha srangjakha thwikya bigra nukhungni Johorlal tei Nomita Debbarma. Oro chwng o phung jorao Ramkrishna Para, Gamsugura VC, Bujongnagar, Wakhinagar eba Mohanpur Assembly. Oro o phung jorao kaisa chwrai khobor manwi bini kisa problem tongo achaiphuru. Hingke tabuk 7 mas kakha. Hingke operation khainani kisa biyal wng tongo borok. Operation khaikhe bini omo thik wng thanai. Hingke omono tini o kamio hai Ramkrishna kamio buma buphai malai tini kisa misa chubai kwlangkha. Tai sompurno bono thik khainani ang daitto nakha. Sompurno bono thik khai rwna operation khai. Je EM Runel Debbarma je nongno kok ri kwlangmani bahai rok ma tong. O bahai khe lukuni seba khaiwi, o bahai khe jonogonni samung khai tongo sak tharwi. O bahai khe nongno, nong nukhungo je chwrai ni treatment khaina bagwi pura barjana mani bahai rok ma tong. Uansuk de mano o bahai khe barjana rok ma. Uansukmaya da. Tabuk phai kaham wngkha. Uansukma bo sir bono kaham khai rwnai bwsano. Belai khe hambai sir no, ani bwsano kaham khaina bagwi kok narwkmani. Ang se sajana. Ani bwsani bagwi sir Runel phai naiphaikha kaham khainani bagwi bo je chaya sak kaham no khai thana hinwi gosi thaka. Chini sir Runel belai no kaham kok saka. Abo ani bwkha ang tongthokjak. Emni chwrai koi mas wngkha? 7 mas wngkha. 7 mas. Emni norok khe twma samung rok da khai tongma tamo? Ang khai haino samung mankha tuktak samung khai choli jago kwrwi ba. Emni treatment khai maya wng tongkha ta? Treatment khai puisa kwrwi. Lepha mo. Emni tabuk EM Runel Debbarma kok ri kwlangkha nini chwraino operation sompurno babe khai rwnai. Je bo khorcho pura rwnai hinwi. Haida? Khorcho pura rwna hinwi ani sir sai kwlangkha. Noni ani kha phuru. Nini mung? Jawaharlal Debbarma. Nini hik mung khe? Nomita Debbarma. Nomita Debbarma. O kamni mung khe? Ramkrishna Para. Bo ponchayat bising lai bo? Ponchayat bising bo ko. Ha? Gamsugabra. Gamsugabra na? Swarnakamal জুয়েলার্সের winter festival 20 থেকে 31শে ডিসেম্বর হতে চলেছে biggest solitaire diamond show, যেখানে থাকবে নর্থ ইস্টের biggest single stone and multi stone large diamond showcase। পাবেন সোনার গয়নার মজুরিতে 20% অফ আর হীরের গয়নার মজুরিতে 100% অফ। তাছাড়াও প্রত্যেকটি কেনাকাটায় অ্যাশিওর্ড গিফটস। অফারের দিনগুলোতে প্রতিদিন শোরুম খোলা থাকবে। আজই আসুন আমাদের আগরতলার শোরুম হরিগঙ্গা বসাক রোড নিয়ার কামান চৌমুহনী এবং উদয়পুর showroom central road opposite Chowk বাজার। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন। জুড়ে থাকে এই বাঁধন, আপনার চেয়েও আপন, আপনার চেয়েও আপন। স্বর্ণ।